Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, tov Ziouv ganh dorh mbuo, njaaux mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou weic bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh yaac ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc oc. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo aengx oix mangc borqv jienv mingh yiem naaiv Gaa^laa^tie 6 zaang 11 taux 18 yiemc. 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo mangc gaax, yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc ndongc naaiv hlo bun meih mbuo. Ndongc naaiv hlo, naaiv maiv zeiz gorngv naaiv deix fienx ndongc haaix nyei ndaauv, weic zuqc naaiv zeiv fienx maaih juqv zaang hnangv. Mv baac fiev bun Lomaa Zingh lamh fih hnangv nyei jauv nyei fienx maaih 16 zaang. Baulo fin-saeng dengh-dengh gorngv ninh fiev nyei nzaangc se ndongc haaix hlo. Naaiv bun cing taux m'zing maiv nangc mbienc nyei mienh. Yie hnamv daaih weic zuqc ninh fiev taux ninh sin zaangc daaix jienv baengc, se m'zing maiv nangc mbienc. Meih jangx duqv nyei fai? Jiez gorn, Baulo fin-saeng m'daaih gorngv taux naaiv diuc jauv. Ninh gorngv, Wuov zanc meih mbuo orn-lorqc haic. Ih zanc meih mbuo nyei orn-lorqc jiex haaix mi'aqv? Yie ganh haih tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Wuov zanc zoux duqv nor, meih mbuo zungv nyunc gueix meih mbuo nyei m'zing cuotv daaih bun yie. Gaa^laa^tie 4 zaang 15 yiemc. Yie hiuv dingc gorngv Baulo fin-saeng maaih hniev haic, mangc maiv buatc nyei kuonx hnyouv sic. Baulo fin-saeng fiev fienx bun Lomaa jiu-baang mienh wuov zanc, ninh gorngv mbuox ninh nyei fiev nzaangc mienh, sou-biuv, tengx ninh fiev. Yiem naaic zeiv nyei fiev-dueiv ninh yaac mbuox ninh nyei sou-biuv gorngv, Da'faanh yiem naaiv zeiv fienx meih buatc oix gorngv wuic buangh waac, gunv gorngv oc. Weic naaiv yiem Lomaa Sou 16 zaang 22 yiemc, mbuo cingx daaih buatc naaiv dauh sou-biuv fiev nyei waac gorngv, Yie, Te^ti^atc, tengx Baulo fiev naaiv zeiv fienx. Mbuo lomh nzoih sienx Giduc, yie ziouc jangx taux meih mbuo. Mv baac Baulo fin-saeng fiev naaiv zeiv fienx bun Gaa^laa^tie Mienh nyei ziangh hoc, ninh qiex jiez jienv nyei, weic zuqc ninh haiz gorngv ninh mbuo oix dorh leiz-latc daaih zorpc jienv kuv fienx. Da'faanh ninh mbuo za'gengh hnangv naaic zoux, Tin-Hungh ceix en nyei kuv fienx zungv zuqc baaic waaic nzengc aqv. Ninh zuov maiv duqv ninh nyei sou-biuv taux, ninh ganh ziouc zueiz njiec fiev bun ninh mbuo aqv. Laaix ninh mangc maiv nangc buatc, ninh ziouc daaih zuqc fiev nzaangc hlo nyei. Doctor McGee gorngv taux, Yie caux dauh maaih wuonh zaang haic nyei fin-saeng hoqc jiex Shakespeare fiev nyei sou. Yie nyei naaiv dauh fin-saeng ninh nyei m'zing zungv aav lamh deix mangc maiv buatc aqv. Ninh njaaux yie mbuo nyei ziangh hoc oix zuqc dorh sou daaih nitv jienv ninh nyei mba'zorng doqc. Yie mbuo zuqc kauv seix mangc liuz, ninh zuqc fiev nzaangc gengh hlo nyei, bun hiuv gorngv naaiv haaix dauh duqv mbu'ziex. Hnangv naaic ninh fiev nyei waac se nangv nyei. Baulo fin-saeng fiev nyei naaiv zeiv fienx yaac fih hnangv nyei. Mbuo aengx daaih mangc taux Baulo fin-saeng ganh nyei zingh ginx waac yiem naaiv 12 yiemc. Dongh oix douh ganh duqv hmien minc wuov deix oix aapv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se weic zuqc maiv oix weic Giduc nyei ziepc nzaangc jaax zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo. Yiutai nyei Giduc Mienh oix aapv sienx liuz nyei Janx jiex gaatv nyei leiz. Laaix ninh mbuo hnamv oix biaux ndutv maiv sienx nyei Yiutai Mienh qiex jiez nyei jauv. Ih zanc naaiv deix mienh za'gengh gan dingc doz-leiz. Gengh zien nor, da'faanh meih ei jienv doz-leiz zunh njaaux, meih ziouc maiv zuqc buangh guaih nyauv nyei sic. Laaix pou-tong nyei mienh gauh oix hiuv taux leiz nyei jauv, weic zuqc maaih doz-leiz se weic gunv jienv ninh mbuo. Camv jiex mbuo hnamv daaih horpc zuqc gunv jienv ganh dauh mienh nyei loz-maengc. Maaih hnoi yiem wuov jauv-caax, dongh haih cuotv hoic mienh nyei sic, yie mbuo buatc dauh houh saeng. Ninh zangv cie siepv gau zangv taux 120 nyei dorngx. Wuov zanc yie caux dauh m'jangc gorngv jienv waac nyei. Naaiv dauh m'jangc oix bun wuov dauh houh saeng zoqc zorqv mingh wuonx jienv loh. Ninh oix bun wuov dauh houh saeng ei jienv doz-leiz zoux. Naaiv dauh mienh nqemh Tin-Hungh nyei en, ninh maiv zeiz duqv njoux nyei mienh. Mv baac ninh se ei jienv doz-leiz zoux nyei mienh. Mouz dauh mienh yaac oix bun ganh dauh ei jienv leiz zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, da'faanh gorngv zaqc nor, mbuo oix dongh mbuo haih muangx duqv nyei doz-leiz. Dongh yie zinh ndaangc faix nyei benx horqc saeng wuov zanc, yie oix biu hlang nyei dorngx. Yie jiez gorn biu ndiangx hlang i ndorqc nyei dorngx. Haih biu liuz nqa'haav aengx biu gauh hlang jienv faaux. Yie aengx biu taux buo ndorqc hlang nyei dorngx. Yie hoqc biu nyei ziangh hoc yie ginv biu hlang nyei. Dongh yie haih biu duqv taux nyei, mienh camv yaac hnangv naaiv ei jienv doz-leiz zoux. Ninh mbuo ei jienv dongh ninh mbuo haih zoux duqv nyei doz-leiz, weic maiv ba'laqc hlang jiex ndaangc. Hnangv naaic baamh mienh cingx daaih gauh oix doz-leiz. Ninh mbuo maiv oix gorngv taux Tin-Hungh nyei en, mv baac oix simv nqoi. Ninh mbuo ziouc zoux cuotv daaih bun buatc yiem ninh mbuo ngaengc ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Ih zanc mbuo aengx mangc taux 13 yiemc. Maiv gunv ninh mbuo ganh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo zungv maiv ei leiz-latc zoux. Ninh mbuo kungx oix meih mbuo jiex gaatv nyei leiz weic bungx waac-maux gorngv meih mbuo jiex gaatv nyei leiz mi'aqv hnangv. Yiutai nyei Giduc Mienh aapv Janx jiex gaatv nyei leiz. Hnangv naaiv gan Yiutai nyei leiz wuov deix mienh ziouc oix duqv mienh taaih, weic zuqc ninh mbuo haih bun Giduc Mienh ei jienv leiz-latc zoux. Mienh muoz, mbuo horpc zuqc hiuv, dongh dorh leiz-latc daaih njaaux nyei mienh, ninh mbuo ganh zungv maiv ei leiz-latc zoux. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv Yesu faaux mbong zunh nyei waac zoux, mv baac ninh mbuo kungx gorngv yaac maiv zoux. Yiem yie fu-sux Ziouv nyei maengc yie buatc naaiv nyungc mienh camv haic nyei. Doctor McGee yaac gorngv taux ninh yiem yietc norm zingh ninh buangh jiex nyei sic. Wuov zanc yiem naaic norm zingh yie zoux goux jiu-baang nyei mienh. Maaih dauh jiu-baang nyei mienh gox mienh, ninh zoux nyaanh lamz gong nyei mienh. Wuov hnyangx ninh yaac benx saengv nyei saeng-eix fouv nyei bieiv zeiv. Ninh cingv yie mingh caux ninh nyei guanh gorngv wuov zanc, yie maiv gaengh dorng jaa yaac kuv jangx benx goux jiu-baang nyei mienh. Yie mingh taux nziouv nyei, yaac maaih dauh mienh zueiz jienv wuov cingv daaih gorngv nyei mienh nyei dieh. Ninh jiez gorn caux yie gorngv, yie yietc liuz maiv buatc jiex haaix dauh ndongc ninh haih ndouv zioux, mv baac yie maiv daanh ninh, bun ninh gorngv jienv mingh. Nqa'haav ninh naaic yie, Liuz meih zoux haaix nyungc gong? Yie mbuox ninh, Yie benx zunh doz mienh oc. Ninh mangc deix yie ziouc naaic, Meih yaac benx ih hnoi gorngv nyei mienh fai? Yie dau, Zeiz nyei. Buatc ninh hnangv jangx hnyouv maiv benx yiem nor, aengx gorngv, Yie a'hneiv ih hnoi meih daaih, yaac oix meih hiuv yie benx Giduc Mienh. Naaic se dongh yie buatc jiex nyei siang-jauv. Yie maiv daanh ninh gorngv nyei waac. Ninh mbuox yie, ninh benx wuov norm mungv yietc norm maaih mengh nyei jiu-baang mienh. Ninh gorngv, Ziouv Yesu faaux mbong zunh nyei zunh doz waac benx yie buoqc zaangc nyei jauv. Yie ziouc naaic ninh, Meih hnangv haaix nor ei jienv naaic deix waac zoux? Ninh zoux daaih hnangv maiv mengh baeqc nor, ziouc naaic yie, Meih naaic nyei waac maaih haaix nyungc eix leiz? Yie hnangv haaix nor ei jienv zoux? Yie mbuox ninh, Dongh meih gorngv Ziouv Yesu faaux mbong zunh nyei waac benx meih nyei buoqc zaangc nyei jauv, yie kungx oix hiuv gorngv meih gengh ei jienv zoux nyei fai? Ninh ziouc gorngv, Yie qaqv zoux jienv nyei. Nqa'haav yie ziouc porv mengh bun ninh buatc taux ei ninh bieqc hnyouv nyei. Naaic maiv zeiz yietc zungv dongh Ziouv Yesu faaux mbong zunh nyei waac benx longx nyei leiz. Mv baac maiv maaih haaix nyungc eix leiz da'faanh oix longc qaqv zoux. Maiv gunv meih zoux fai maiv zoux, mv baac ih zanc meih gorngv meih buoqc zaangc nyei. Hnangv naaiv yie gorngv, meih gengh ei jienv zoux nyei fai? Ninh mbuox yie, ninh njiec qaqv zoux jienv nyei. Yie ziouc naaic, Meih ei duqv nyei? Ninh dau, Hnamv daaih ei duqv nyei. Yie ziouc gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Da'faanh meih qiex jiez meih nyei gorx-youz, se dorngx meih daix ninh daic. Ei naaic yiemc meih hnangv haaix nor zoux? Yietc zanc jiex ninh ziouc dau, yie ziouc haih maaih zien la'nyauv nyei sic. Mv baac yie hnamv daaih haih jiex duqv mingh nyei. Yie gorngv, Hnangv naaic bun mbuo aengx seix mangc ganh yiemc. Ziouv Yesu liepc hlang haic nyei leiz Ziouv gorngv, Da'faanh meih mangc liuz m'sieqv dorn yaac haiz hanc nor, se dorngx meih yiem hnyouv hienx liuz ninh aqv. Naaic yiemc ni meih hnangv haaix nor zoux? Ninh dau, O, nziex naaiv se yie aqv. Yie mbuox ninh, Meih maiv duqv ei jienv naaic deix waac zoux lorqc. Da'faanh yie benx meih nor, yie oix goiv buoqc zaangc nyei jauv, tiuv benx dongh yie haih zoux duqv nyei. Meih buatc nyei fai? Naaic dauh m'jangc benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mingh ziex norm dorngx gorngv ninh ei jienv Ziouv Yesu faaux mbong zunh nyei doz zoux. Mv baac ninh zungv dorngc nzengc naaic deix leiz. Ninh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Ih jaax hnoi yaac maaih naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang camv haic. Jiex mingh naaiv yiemc Baulo fin-saeng yaac gorngv, mbuo aengx mangc yiem naaiv 14 yiemc. Mv baac yie ganh zungv maiv oix bungx waac-maux. Cuotv liuz bungx waac-maux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, se laaix ziepc nzaangc jaax baamh gen zuqc ding daic. Baamh gen nyei yietc zungv ziouc guen maiv zuqc yie. Yie yaac zuqc ding daic ziouc guen maiv zuqc baamh gen. Maaih ga'naaiv nqenx jienv Baulo fin-saeng caux baamh gen se ziepc nzaangc jaax. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh yaac oix zuqc hnangv Baulo fin-saeng nor. Meih zoux nyei sic gauh longc jienv jiex meih mbuox mienh nyei waac. Hnangv meih gorngv, Yie fiou naaiv yiemc fai wuov yiemc Ging-Sou, yie mingh wuov norm fai naaiv norm jiu-baang zoux leiz-baaix, yie zoux Tin-Hungh nyei gong, benx zunh doz mienh, benx jiu-baang nyei bieiv, benx njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng. Meih maiv zuqc bungx waac-maux gorngv taux naaiv deix jauv, mv baac meih gauh oix zuqc ceng ziepc nzaangc jaax caux yiem ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic nyei wuov dauh, se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo aengx mangc 15 yiemc. Jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se zoux siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv yiemc dorh mbuo daaih taux da'nyeic norm dorngx, dongh Baulo fin-saeng ganh fiev daaih nyei fienx. Jiex gaatv nyei leiz se benx buoqc zaangc caux leiz-latc nyei jangx-hoc, benx hnangv yietc nyungc jangx-hoc fiev jienv mienh nyei sin, bun cing taux yiem ga'ndiev Apc^laa^ham laengz ngaengc waac nyei mienh. Weic meih nor, naaiv maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv, yiem Yesu Giduc jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex se maiv longc jienv. Maaih dauh baav Giduc mienh bungx waac-maux gorngv, zinh ndaangc ninh oix goiv hnyouv wuov, ninh maaih zuiz ndongc haaix nyei hlo. Maiv gunv meih hnangv haaix nor, zungv maiv longc jienv. Mv baac longc jienv nyei se Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv meih nyei maengc, zoux bun meih benx siang-zeix daaih nyei mienh nyei fai? Naaiv se gauh longc jienv jiex. Haiz hnangv naaiv se kungx oix zuqc sienx kaux Giduc hnangv. Haih hnangv naaiv se kungx oix zuqc sienx kaux Giduc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih buatc nyei fai? Baulo fin-saeng caux leiz-latc zungv maiv haih maaih fiuv-nzaeng nyei sic. Da'faanh ninh zunh kuv fienx hnangv wuov zanc maaih dauh mienh saaix mangc nyei mienh zunh bun mienh hiuv taux ninh nyei jauv. Yie tov gorngv taux nyungc zeiv yiem hei maaic nyei sa'mbuv fai sa'mbuc wuov. Ninh mbuo saaix jienv zunh mbuox mienh taux ziex nyungc sa'mbuc fai ninh mbuo oix maaic nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv, da'faanh longc ninh mbuo nyei sa'mbuc, meih nyei sin ziouc ndaang, nzueic yaac longx haic, ndopv yaac longx baeqc nzueic haic. Hnangv naaic se gorngv meih oix zoux siang-sa'mbuc cuotv daaih maaic, Beiv gorngv meih cuotv mbuox heuc cing-nzengc weic bun longc naaiv nyungc saa-mbuqc nzaaux liuz sin, ziouc haiz nzengc haic aqv. Naaiv se hnangv pou-tong nyei. Ganh dauh mienh box tong fienx taux ganh nyungc saa-mbuqc. Mv baac da'faanh meih gorngv meih nyei saa-mbuqc benx nduqc nyungc saa-mbuqc, longc nzaaux liuz sin ziouc nzengc gau. Zoux saa-mbuqc nyei mienh za'gengh oix cuotv daaih caux meih gorngv sic. Naaiv se Baulo fin-saeng zoux jiez daaih nyei jauv. Da'faanh ninh gorngv, gan Yiutai nyei leiz se longx nyei, mv baac Giduc mienh nyei leiz gauh longx. Naaiv se saaix nyei sic. Maiv maaih haaix dauh gaamv gorngv ninh. Hnangv yie gorngv saaix maaic saa-mbuqc nyei jauv, pou-tong nyei haaix dauh yaac gorngv ganh nyei gauh yaauc ganh dauh nyei. Maiv maaih haaix dauh gaamv duqv gorngv kungx ganh nyei saa-mbuqc longc nzaaux sin ziouc haih nzengc hnangv. Bun mbuo longx-longx nyei zaah mangc, Baulo fin-saeng maiv gorngv ninh nyei saa-mbuqc gauh longx Yiutai Mienh sienx nyei leiz. Mv baac ninh gorngv Yiutai Mienh sienx nyei jauv maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Maiv gunv meih jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei leiz se maiv longc jienv. Ninh yaac kungx gorngv Singx Lingh fiev jienv yiem meih nyei hnyouv nyei waac, haih bun meih duqv siang-ziangh maengc hnangv. Ih zanc mbuo mangc taux da'faam norm dorngx, dongh Baulo fin-saeng ganh fiev daaih nyei fienx. Gaa^laa^tie 6 zaang 16 taux 17 yiemc, Ging-Sou gorngv, Tov Tin-Hungh ceix baengh orn yaac korv-lienh yietc zungv gan naaiv nyungc leiz nyei mienh, aengx caux Tin-Hungh nyei zien I^saa^laa^en Mienh. Setv mueiz yie oix gorngv, yangh naaiv jiex maiv dungx bun haaix dauh la'nyauv yie, weic zuqc yie nyei sin maaih naanx hnangv maaih yienx bun cing yie zoux Yesu nyei nouh. Bun mbuo zaah mangc maaih yienx naaiv joux waac. Baulo fin-saeng gorngv taux maaih yienx, yiem Janx-Gikc waac eix leiz se maaih naanx. Se gorngv meih oix buatc Ziouv Yesu Giduc ganh nanv batv fiev daaih nyei, gunv mangc Baulo fin-saeng nyei sin. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 23 taux 27 yiemc mbuox mbuo, ninh mbuo zoux Giduc nyei bou fai? Yie corc zoux bou gauh longx ninh mbuo. Yie gorngv hnangv buoz-lin mienh nyei waac nor. Yie zoux gong gauh kouv, zuqc wuonx loh gauh camv ninh mbuo, zuqc biaav-bin mborqv gauh camv, yaac buangh ziex nzunc kaav deix daic mi'aqv. Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv-waaic zemh buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koi minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuom hlo haih hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh, yaac zuqc Janx hoic maengc. Yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, zuqc buangh haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz oix hoic maengc. Yie zoux gong kouv, diev kouv, camv nzunc. Yie maiv duqv m'njormh, hnyouv sie, jaang nqaatv, camv nzunc yie diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Weic Ziouv Yesu Giduc, Baulo fin-saeng cingx laengz siouc naaiv deix naanc zingh nyei yienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem Baulo fin-saeng nyei lungh ndiev, gorngv taux yienx se maaih buo nyungc eix leiz. Da'faanh nouh biaux ninh nyei ziouv yaac zorqv duqv daaih nor, ninh nyei biorngh oix zuqc zorqv hlieqv naatv mborqv jienv yienx. Yiem gauh jienv nyei guanh nyei baeng, ninh nyei biorngh yaac oix zuqc ninh nyei baeng-bieiv mborqv jienv yienx. Zaangc jaangv wuov jauv nyei mienh, ninh nyei biorngh yaac oix zuqc mborqv jienv yienx. Baulo fin-saeng gorngv, Yie nyei sin maaih naanx hnangv maaih yienx bun cing yie zoux Yesu nyei nouh. Weic hnangv naaiv ninh ziouc aengx gorngv, Yie za'gengh bungx laangc nyei, zorqv yiem yie ndo haic nyei hnyouv haiz fiev cuotv daaih bun meih mbuo. Da'faanh meih mbuo oix hiuv gorngv yie zien-zien sienx yie gorngv nyei waac nyei fai, meih mbuo gunv mangc yiem yie sin nyei yienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie jangx zuqc zinh ndaangc loz-hnoi mbuo nyei domh mienh ninh mbuo oix zuqc gaeqv ndiangx goix ndiangx daaih zoux biauv fai zoux lamz fai zoux haaix nyungc yaac zeiz. Se gorngv ninh mbuo mingh lomc buatc haaix diuh ndiangx longx nzueic, ninh mbuo oix longc naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo mingh mbiuv jienv, mingh pai ndiangx-ndopv hngaqv daaih liuz aeqv, mingh mbiuv jienv. Bun cing gorngv naaic ninh mbuo mbiuv jienv ndiangx, bun cing gorngv naaic hnangv jangx gorngv ndiangx maaih yienx, liuz haaix dauh aengx daaih buatc aqv, goix maiv duqv aqv. Se haaix dauh buatc ndaangc, haaix dauh mbiuv liuz, se hnangv jangx maaih yienx an jienv wuov, bun cing gorngv ganh dauh benx ziouv fai maaih biauv-ziouv mi'aqv. Fih hnangv nyei, mbuo nyei maengc naaiv yaac mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu Giduc hnangv jangx mbiuv jienv mbuo nyei maengc. Haaix nyungc aeqv, mbiuv jienv mbuo nyei maengc? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, benx dingc zinh fai hnangv jangx mbiuv jienv. Hnangv naaic mbuo nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Liuz maaih norm hnoi Ziouv Yesu aengx daaih zipv ninh nyei mienh, dongh maaih Singx Lingh nyei mienh hnangv, haih duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem, haih duqv bieqc tin-dorngh. Hnangv naaic gengh longc jienv haic nyei. Mbuo haih duqv mbiuv fai haih duqv yienx fai haih duqv dingc zinh se oix zuqc za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Meih jiex gaatv nyei leiz se maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac, kungx benx beih zaangc nyei jangx-hoc hnangv. Baulo fin-saeng gorngv, maiv maaih haaix nyungc longc jienv, maiv gunv ninh benx jiex gaatv nyei mienh, mv baac ninh nyei sin maaih Giduc nyei jangx-hoc, bun cing ninh zoux Ziouv Yesu nyei nouh, maiv zeiz benx hnangv yiem za'ziou ndau nyei zaux-mienv. Mv baac yiem Giduc mienh nyei maengc benx yietc zungv fiev jienv nyei jangx-hoc, yaac benx hlieqv naatv nyei yienx, yietc liuz yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo duqv a'hneiv naaiv nyungc yienx nyei fai? Mbuo a'hneiv zipv Ziouv Yesu nyei naaiv nyungc yienx nyei fai? Mbuo oix zuqc a'hneiv, mbuo oix zuqc jorm hnyouv mbuo duqv zipv naaiv nyungc yienx yiem jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo yaac za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Naaiv gengh benx longx haic nyei kuv fienx, yaac benx maaih lamh hnamv nyei kuv fienx, benx dongh mbuo maiv zuqc namx hnyouv, maiv dungx namx hnyouv, maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv mbuo za'gengh siang-yungz jiex maaih Singx Lingh, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv liuz, mbuo gunv maaih njien-youh maaih baengh orn nyei oc. Gorngv maaih norm hnoi mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv norm guoqv, mv norm baamh gen naaiv gengh haiz maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, nzauh, gamh nziex, hoic mbuo, haeqv mbuo. Maaih deix bueix jienv yaac haiz bueix mv njormh, jiez sin daaih nyie daaih yaac haiz gamh nziex gorx. Mv baac mbuo oix mingh nyei wuov norm guoqv gengh benx longx haic nyei guoqv. Se gorngv mbuo nyei sin gengh maaih Singx Lingh, mbuo nyei maengc gengh maaih Singx Lingh, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo gengh oix zuqc njien-youh, oix zuqc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc maaih norm hnoi mbuo haih duqv mingh yiem longx haic nyei guoqv, benx cing-nzengc nyei guoqv, benx maaih baengh orn nyei guoqv. Yiem wuov mbuo mv zuqc nyiemv, mv zuqc nzauh. Naaiv gengh benx longx haic nyei. Mbuo aengx mangc 18 yiemc. Gorx-youz aac, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Aamen. Yiem naaiv zeiv kuv fienx, Baulo fin-saeng gorngv setv mueiz waac. Ninh tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en bun zuangx Giduc nyei mienh muoz-doic. Fih hnangv nyei orqc, mienh muoz, mbuo hoqc naaiv Gaa^laa^tie Sou taux ih hnoi za'gengh mbuo hoqc nzengc aqv. Yie yaac oix tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh yiem gorn muangx Ging-Sou, juangc jienv hoqc Ging-Sou daaih taux ih zanc, daaih taux ih hnoi. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nyei qaqv, Tin-Hungh ganh nyei baengh orn njiec taux mienh muoz-doic, dongh a'hneiv jorm hnyouv, dongh zanc-zanc oix lorz qangx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Yie yaac tov Singx Lingh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou dorngx. Naaiv Gaa^laa^tie Sou mbuo duqv hoqc dorngx aqv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Dorh zic mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hlo hlang jiex nyei Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh goux jienv yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou, bun yie mbuo bieqc hnyouv liuz yaac bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv zoux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc, bun yie mbuo yiem norm baamh gen, yiem norm seix zaangc, bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih qaqv, yaac tov Ziouv ganh tipv cong-mengh bun yie mbuo. Mv gunv yie mbuo haaix dauh yiem haaix zoux haaix nyungc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo dongh hoqc hiuv Ging-Sou yiem gorn taux ih zanc liuz, bun yie mbuo jangx jienv, yaac bun yie mbuo haih dorh mingh ei jienv zoux, bun yie mbuo maengc za'gengh buatc Ziouv nyei hnamv, buatc Ziouv nyei en, buatc Ziouv nyei qaqv. Tov Tin-Hungh ganh caux yie mbuo zungv dauh dauh dongh yiem oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, se ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ganh norm hnoi se mbuo aengx mangc ganh buonv naaiv orqc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo yaac hoqc nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc. Loz-hnoi Iu-Mienh maiv zuqc leiz doic, mbuo lomh nzoih juangc yiem njiec naaiv Zong Guoqv. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih jiu tong nauv nyitc doic, juangc ceng hnangv zoux aengx juangc guaax douc. Njien-youh maiv gunv mbuo yiem mbong zaangc, zoux liangx zoux ndeic dauh dauh maaih gauh nyaanh. Houh seng sieqv dorn yangh nauv nyitc gauh baaux nzung eix, gengh njien-youh orn-lorqc yaac gengh a'hneiv. Weic laaix Ziouv dingc lunx faanv zuqc leiz, Iu-Mienh ceix nzaanx bun nqoi mingh ziex deix. Maaih deix lorz njiec yiem ziex guoqv deic-bung, muoz-doic cien-ceqv ceix nzaanx ziex bung. Ziex doic maaih buangh mienh muoz hnyouv mun, mv baac laengz zingh yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi dorh mbuo nzuonx daaih buangh yiem naaiv, muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Muoz-doic cien-ceqv yiem longx nyei fai? Buatc liuz mienh muoz yietv gengh nzauh haic, maiv hiuv haaix hnoi mbuo cingx aengx duqv buangh. Maiv gunv gaeqv lungh koiv, ndongc haaix guoqv, ndongc haaix jangx, oix zuqc liouh hnyouv guaax lorz cien